Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami, na mungkin boy pa morahok kita, di pangaradiota, di jamita, na naing si patol hasota, di parmingguon, songoninang di partangyangan. Di video on, naing patol hason nami tu hita pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, di pangaradiota, di jamita, tu parmingguon di hari Minggu, tanggal 25 Agustus 2024 turpukta ima sian Efesus bindu onom ayat 10 sahat rodi ayat 20. Surat ni Apostel Paulus tu huria Efesus bindu onom ayat 10 sahat rodi ayat 20. Dung takas hujahahami amanginang turpuhon na parjolo di pikiran nami jongjong do huriai di pajongjong Tuhatta Yesus Kristus di portibion marhite akka naposona marhite akka apostel di pajongjong huriai di portibion na pasti lam berkembang lam maju. Hobar tu partikian lambal gado huriai alai mangihutusi muse lam godangdo hamaolon niado pan ni huriai ala lam tu majuna do huta nang portibi inganan hajongjongan ni huriai. Isarana di Efesus ikom mangadopi hamaolon do huriai disi molo diguari huriai dang holan gereja lapatan narupani karena Hidup Martin Luther bukalah pintunya, lihat di dalamnya gereja adalah orangnya. Jadi dang artina huria secara lembaga lai huriai ima akahalak na porsiai. Dia dopi nasida akahamaolon maradopon akka torop jolma di huta Efesus na mangolu di bagasan haramunon hobar tu keadaan kondisi ni hutai na termasuk ramun dang namar lapatan dang uli berengon hutana balgadui jala uli alai parange ni torop jolma disi gabe manomba gana-ganaan dohon nang akka kuil-kuil parsombaon tu akka debata sileban gabe hobartu sido mangihut akka godang parange haholomon di hutai. Di tengah-tengah ni hutai ma tubu jalalam magodang huriai ima kana porsiai alani ikon si paingoton ni Apostel Paulus nasida na percolo di godang ni akka haramunon dohot perkembangan hamajuon di tonga-tonga ni hutai ikon toktong nasida badia tetap suci, tetap murni sekalipun berada di lingkungan yang tidak murni yang terus-menerus merongrong dan mencoba menghancurkan kemurnian mereka dalam iman percaya mereka. Jadi saya terus do songon uti-utian ni sibolis naso oloso laho manegai akka naporsiai laho manegai huriai manegai hasadaun ni huriai dohot napajongjokon huriai ima Tuhan Yesus Kristus marhite nang akka naposona manang apostelna. Jadi taida na percolo naing to gihon ni Apostel Paulus nasida saya tong marsihohot di bagasan haporsiaon ni nasida haporsiaon na mangulu di bagasan Tuhan Yesus Kristus nakpe rongom tu nasida akka uti-utian nang akka hamaolon. Alana di dok Apostel Paulus do di ayat 10 dukon nii pada akhirnya nunga godang di patol has ibana kapoda taringot tu buado
ruas ni huriei toktong marhaporseaon, marhaporusan, marpakirimon tu debata. Alai ditonahon dotong dina parpudion di bagian akhir ni surat naon dukon ni pada akhirnya. Jadi sangat penting. Matserikot ingoton ni nasida. Ala lam tabba jala lam godangdo akka hamaulon siadopan ni nasida. Jala molodang manat nasida. Madabu manasida. Tu uti-utian manang dalam tanda kutip perangkap ni sibolis. Jala molo somanat nasida. Jaladang di jalo hagugoon nasiad debata. Gabe boido talu nasida ala kondisi di patorang apostol Paulus dison. Nunga songon sada kondisi peperangan. Para porangan. Para loan nabulun. Para loan na ikon hamonak konon. Jaladak para loan persatokinan. Alai para loan na manoktong. Sah rodi ujungna. Para loan na ikon si hamonak konota. Si hamonak kononin nasida. Dan dalam waktu singkat. Alai dalam waktu terus menerus dan panjang. Alani ido disosohon apostol Paulus rupani dison. Asa dibaheni jalo hamuma pahean senjata nasian debata. Asa terbahen hamu mangolu di ari najahati jala hot jongjong dung dipatuduk kamu sude. Hot jongjong widahami dung dipatunduk kamu sude. Lapatanna disimanakin nahu patulah samina perjulu. Para loatai dak paraloan persatokinan alai paraloan yang akan menyita banyak waktu. Paraloan nagajang taduk mai sah rodi ujung ni ngoluta molutabuan secara pribadi. Paraloan na ikon hamana konon sah rodi ujung ni ngolu ni ganup na porseai. Jadi matsai gugudu podaon paingoton hita, paingoton nasida di partikiani ala sarupa do konteks na tadupi do nasida. Meragam do bentuk parukiloni mungkin marasing ditiki sa rodi sonari alai pada prinsip na hamajuan ni portibi. Tantangan-tantangan itu tetap sama, yaitu perangkap uti-utian ni sibolis. Jala sadado sijata tong napakyota ipakyon ni ruas ditiki di Efesus. Jala pakyota sanari, jala pakyon niya kana porsea sa harus seleng-leleng na ima sijata na marharoroan sian debata ima tuhata Jesus Kristus. Bahasa udok kami songoni moloy do ibana di son jalo hamu masih debata aha masih jalo otta na do ibana di son ima sejata na siad debata na manghut muse jalo hamuma lebu-lebu ha porsioni hai topan hamudo marhite siani sude subia api ni parjahati jako kamu manang tahuluk haluaon dohot podang ni todi ima hata ni debata sudena sejata na ni guaranda di son sikop di bagasan Kristus Jesus. Ibadah do habonaran. Ibana do hatiuron. Ibana do todi nasitong. Ibana do hata ni debata. Berarti do honon na tuhita hupikir hami amanginang dinamaralohon saluhut hamauloni sian partikian tu partikian sada do sejatata ima Kristus Jesus. Marhite ibana di bahasa-bahasa tuhita ton di parbadia. Oma naikot si jalo otta bain sada hagugod dihita mengadupi akka hamaulon dingodung. Na mangihut museu idahami turpuk taon taidama perkembangan ni zaman ta si saunari na niadopan ni huria. Na niadopan ni akana porsea. Lam bisuk du si bolisi lam tu godang na akka hamaulon
paru kilo na niadopan niaka na porsea. Tukpe rupani taida saonari. Mungkin dang godang. Alay adong dope bentuk pangenayaan secara fisik. Alay nagumudang ima aka ajaran-ajaran palsu. Aka perbuatan-perbuatan buda na manipang sian aka konfesi, sian aka habonaran naong di patikon, naong di patolhas marhiti aka buda na sitong di tonga-tonga ni huria. Molo tabereng muse lau hita satokin tu Olimpiade Prancis tabereng pembukaan songon dia. Tapola patorangon nami di sana lay dajaha internet iterbota-ota do songon dia konteks ni pembukaan jala songon dia tujuan ni Olimpiade. Alai tai huton perkembangan muse berita namandok oma Olimpiade paling kacau. Jala ternyata dalam segala pertandingan akan monang gudang makatindak kon Yesus, gudang makatindak kon debata nang petarida secara tersirat dinasida tang lomoro hanasida akka pribadi nama katidakon Tuhan. Personal napa tuduhon haporseonna. Naing populer honon nasida budaya sekuler. Mungkin tanpa agama. Memang dos-dosudi kesetaraan dok lain-lain ima di pikiran nasida kebebasan. Alay tarida rupani sakap-sakap na pinatupan ni nasida. Gabi ujungna hailaon di nasida mulu tajaha akka barita Oma Olimpiade yang paling kacau dan banyak kesalahan-kesalahan. Ternyata dia kana monang ipe godang makatidakon guar ni Tuhan Yesus. Boy monang au alani haguguon na dilehot tu au. Alani padonganion ni debata. Alai diterpuk tahun. Buasa saya dong nasomanahan. Ala tang sabar jaladang benget dang terpaima nasida sahat ro ditikina hamonangani. Alani do benda beri kami mangenang fokus ni turpukta sa sitong nasi kembak konota. Boado setia terus menerus. Molo di keyboard idok may sustain, memperpanjang. Alana boido menggebu-gebu di haporsyaon, semangat pakobasion, semangat namar Tuhani. Alai adok sotik hamaulon terluyo. Dang manoktong, adok sautik na solomotu rohana, terbentur sedikit langsung mandili, doh lana asing. Adok pudan so terjalona berubah. Turpuk tahun, manogihon, terus menerus, bertahan. Walaupun nampaknya sudah seperti dikalahkan, nganaing talu. Sain dang margugo idaon. Alai ikotok tong, maka monakon sahro di ujungnya. Sabar dalam penantian. Alanido beri kami tong neturuk marbenget niroha menghadapi para luani. Ala para luan nagajang do naneng siado patta. Ala para luan na manok tong do naneng siado patta. Ida binaidok dian detay say hehe mahamuna. Boy mapakyot terupani laho pahoton isini jamitata. Say hehe mahamuna parangan ni Kristus maralohon aka haguguon ni portibi. Alai dang sesaat, jangan sebentar, jangan semangat menggebu-gebu dalam waktu yang singkat. Alai bagaimana mempersiapkan pada waktu yang panjang. Alaga jangdo para luanon dang persatokinan tusido huidahami ditogihot terpuhon. Atong alaga jangdo para luanon dipaingot ibana do hita di ayat 10 alu. Martangi yang mahamu mardongan sandok pangiduan dohot elehelek di bagasat ton di manang sa di hari pe. Uhud dungo jala jugul toktong tu mangyak konsaluhut akka nabadia. Jadi ala paraluan nagajang lu alada kaya si bolisiso laho manaluhon akka naporsyai. Ala nido hitape. Unang marnaluja manangihon hata ni debata. Unang marnaluja mangguruhon hata ni debata. Unang marnaluja manjalo hagugoon. Ima Tuhan ta Yesus Kristus. Maka porsyai ibana. Jalamar pakirimon na mangulu. Ima di pikiran nami amanginang ang giat boy mangurupi hita.